Masih aja. Hai teman-teman, hari ini aku lagi makan. Tapi ada 150 gram. Apa tuh? Ngapa? Makan kayak yayay. Masa kagak makan sih? Aku pengen telur rebus. Apa yang makan sendiri? Lihatin ya. Apa? Enak dah guys. Ulang teman-teman. Oke guys. Oke teman-teman. Kan ada ini lagi masak, tapi bukannya ketujuin di kawan tiga oke. Enak guys. Kalau guys, kalau teman-teman mau makan aja, mau makan terong boleh, mau makan kerang boleh, dan mau makan udah deh, jangan boleh. Kita harus membersihkan rumah. Oke, dadah, bye.